back to my channel. Selamat datang kembali di channel Makcik. Kejap. Macam tu. Hai semuanya sahabat online family Makcik, apa kabar anda semua guys? Makcik harap semuanya sentiasa sehat selalu, dipermudahkan segala urusan dan murahlah rezeki kita semuanya. Amin. Guys, untuk sekarang ini visa kerja untuk anak TKI ke Malaysia sudah ditutup ya guys ya. Jadi tidak ada lagi pengambilan anak TKI dari Indonesia untuk kerja ke Malaysia. Kebanyakan sekarang ini yang bekerja di Malaysia itu adalah dari negara-negara luar selain daripada Indonesia. Kita akan melihat salah satu video ya guys ya yang berkaitan dengan anak TKI. Satu video ini berjudulkan seperti ini ya. Menyesal akibat sering hina TKI, Malaysia sekarang merasakan penyesalan. Dulu waktu ada anak TKI, banyak statement ataupun komentar-komentar daripada netizen Malaysia ini yang tidak suka dengan anak TKI. Nah, sekarang sudah tidak anak TKI, bagaimanakah mereka berpendapat? Apakah pendapat mereka kalau sudah anak TKI tidak ada lagi di Malaysia? Yang ada sekarang ini pun mereka yang menyambung kontrak ataupun yang sedang melaksanakan kontrak kerjanya ya. Kalau mereka sudah habis kontrak, mereka akan kembali ke Indonesia dan mereka tidak akan boleh lagi datang ke Malaysia selama visa kerjanya tidak dibuka lagi. Oke guys, video ini Makcik Teo daripada channel The Wanderer. Seperti biasa Makcik akan letak dia punya link nanti dekat deskripsi box. Jangan lupa tekan link tu ya. Sama-sama kita support channel The Wanderer. Oke guys, kita sama-sama lah saksikan, kita dengarkan sama-sama berita ini. Let's go. Mari kita lihat. Ini dia. Indonesia, Malaysia, Bangladesh. Apa lagi yang ditunggu? Sudah tiba masanya Malaysia berhenti membawa masuk pekerja asing dari Indonesia. Kita orang Bangladesh pun sudah menyumbang sama ekonomi Malaysia. Malaysia kerap kali dipandang merendahkan tenaga kerja Indonesia, baik melalui stigma negatif maupun perlakuan tidak adil. Namun, kini situasi berubah. Dengan ketergantungan besar pada TKI di sektor konstruksi, perkebunan, hingga rumah tangga, Malaysia mulai merasakan dampaknya saat jumlah TKI menurun dan kedatangan massal warga Bangladesh. Sekarang memang banyak ya. Dan salam sejahtera. Apa lagi yang ditunggu? Sudah tiba masanya Malaysia berhenti membawa masuk pekerja asing dari Indonesia dan mencari sumber dari negara lain. Ini sekaligus akan mengurangkan pelbagai masalah dan kerenah yang ditanggung kerajaan dan rakyat Malaysia dengan membenarkan pekerja Indonesia di negara ini. Jadi kalau misalkan Malaysia mau ngambil dari lain ya silakan. Dari dulu juga boleh aja. Kenapa kok dari dulu gak ngambil dari Bangladesh atau dari mana? Kenapa kok ngambil dari Indonesia? Jadi kita tahu lah ya. Ini saya udah katam, tenang aja ya. Tapi yang itu yang lebih penting ya. Jadi kita juga harus melihat dalam hubungan bilateral ini jangan menganggap bahwa Indonesia lebih butuh Malaysia. Kita juga bisa mengklaim Malaysia juga butuh Indonesia ya. Jadi jangan menang-menangan lah seolah-olah Indonesia kalau nggak ada Malaysia mati gitu. Nggak ada itu, nggak ada cerita gitu Benar ya. sih. Sekiranya betul-betul Melayu tulen, jangan musnahkan bangsa Melayu dalam negara ni dengan bawa pekerja asing Bangla ni. Datuk Seri Anwar Ibrahim berkata Malaysia akan memberi pertimbangan utama kepada permohonan pekerja Bangladesh yang kehilangan peluang akibat perkembangan politik di negara mereka. Perdana Menteri berkata kerajaan Bangladesh telah membuat rayuan kepada Malaysia berhubung kemungkinan menambah pengambilan pekerja dan golongan profesional dari negara berkenaan. Memang sih sekarang banyak pekerja Bangladesh di Malaysia. Kurang-kurangnya pada fasa pertama tertakluk pada semua syarat dipenuhi. Malaysia utamakan permintaan Bangladesh bagi peluang mungkin. pekerjaan. Kita orang Bangladesh pun sudah menyumbang sama ekonomi Malaysia. Saya mau bagi tahu ini Sungai Buloh bagi sama Bangladesh. Kita punya orang angkat ini Sungai Buloh. Kalau itu Rohingya dia mau angkat Selayang, itu dia punya pasal. Tapi Sungai Buloh Melayu jangan kacau. Okey? Tak puas hati boleh call sama saya. Aduh, hai. Kita tengok jual sayur kan. Dia boleh jual sayur. Kedai telekomunikasi dia boleh jual sayur. Jualan street food warga asing di Jalan Hang Tua, Kuala Lumpur. Warga asing boleh jualan, warga tempatan nggak boleh.
Kena angkut guys. Ramai warga asing yang berkumpul di kawasan ini sehingga kan apabila saya menjejakkan kaki terasa seolah-olah saya ni pula seorang warga asing, dan keadaan itu telah pun berjaya dikawal selepas pihak polis berjaya menyuraikan mereka. Tidak keterlaluan untuk saya katakan perimeter kawasan ini telah pun ditakluki oleh warga asing yang mempraktikkan cara hidup dan budaya dari negara asal mereka. Malah ada juga yang membuka perniagaan mereka sendiri di kawasan ini. Begitupun semua itu tidak bermakna mereka boleh bertindak sesuka hati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya hormatkan majoriti Islam Melayu. Saya hormatkan Undang-Undang Malaysia. Saya hormatkan Kerajaan Malaysia sekarang ni, Datuk Seri Anwar Ibrahim. Adalah satu orang Melayu kau. Kenapa kau jealous? Orang Bangladesh kahwin sama orang Melayu, dia bukan curi, bukan rompah, dia negah. Tapi adalah satu orang Melayu kau tu. Sama-sama kawan-kawan kau tu. Kenapa jealous? Cuba nega, cari rezeki. Jangan tengok rezeki orang lain. Yang tu Allah Subhanahu Wa Taala letak. Bukan rezeki kau, rezeki orang Bangladesh. Orang Bangladesh kahwin sama orang Melayu. Tapi aku nampaknya kau tu jealous sangat. Tengok harta orang, tengok kedai orang, tengok duit orang. Kau tu tak malu ke? Assalamualaikum dan selamat sejahtera sahabat-sahabat TikTok. Sejarah kemasukan pekerja asing dekat negara kita ni ramai bermula pada tahun 1980-an. Tapi masa tu kita ambil ramai pekerja asing warga Indonesia. Perbezaan perilaku Indonesia dan Bangladesh di Malaysia. Kes-kes jenayah berlaku. Masa tu saya rasa hidup orang tempatan masih aman lagi. Dengan orang Indonesia, dia punya budaya sama dengan kita, bercakap pun senang. Lepas tu ada sifat orang cakap tolong menolong. Orang Indonesia dulu pun banyak dekat coket tu. Tapi tak pernah pun cakap coket tu dia yang punya. Dia masih lagi hormat orang kita berniaga. Tak adalah halau. Tapi sejak kita ambil, orang Asia Selatan ni masuk ke negara kita, macam-macam hal berlaku. Diorang nak claim Selayang, diorang punyalah. Diorang nak claim Sungai Buloh, diorang punyalah. Lepas tu, diorang tak boleh terima hakikat. Diorang langgar undang-undang. Meniaga sesuka hati. Lepas tu apa lagi? Bawa kenderaan sesuka hati. Ganggu-ganggu orang tempatan dekat Sungai Buloh dan Selayang sana. Itu yang membuatkan rakyat marah. Kalau diorang baik dan hormat macam orang Indonesia tu dengan rakyat tempatan, mungkin kita diam, mungkin kita tak adalah marah sangat. Tapi kalau kita tengok statistik peningkatan jenayah warga asing kali ini memang tinggi berbanding tahun 1980-an dulu. So sebagai rakyat Malaysia yang dah rasa tak aman dah sekarang ni, fikir-fikirkanlah apa yang perlu kita lakukan untuk kita sama-sama membasmi isu ni. Fikir-fikirkanlah, betul tak korang? Ni Bangla sini buat satu kedai. Tengok sini dia boleh buka tepi jalan pun dia boleh buat satu kedai. Buka tepi jalan. Ini kerusi dia kasih taruh, dia cakap ini kereta sini tak boleh parking. Ya Allah. Tengok ni muka. Ini tak tahu siapa kasih lesen. Nanti besok ni lebih care mesti angkat tindakan Mereka lebih suka dengan ini ya guys berbau dengan Indonesia daripada Bangladesh. Minimum upah untuk buruh di sana sudah $400. $400 lebih kurang 1,700. Dan orang di sekitar Jakarta takkan datang lagi bekerja di sini kerana upah di sana lebih tinggi. Yang akan datang di sini daripada pulau-pulau yang jauh daripada Jakarta. Dengan perkembangan ekonomi berlaku Indonesia, kita nak dapat orang gaji pun payah. Ya benar sih. Sekarang 1,300 hingga 1,500. Dan nak kena bayar agensi, kita kena habis dekat 10,000. Barangkali kalau mereka tuntut sampai dekat 2,000 nanti, rakyat kita pula akan pergi bekerja di Indonesia. Kehadiran pekerja asal Bangladesh menuai kritik akibat kelakuan sebagian dari mereka yang dinilai membuat kekacauan. Dan ini membuat warga setempat resah dan menyesal.
Ya, mau gimana lagi, sudah terjadi ya. Ya diterima saja. Ini pemerintahnya yang harus bekerja. Setelah tadi sudah kita saksikan sama-sama beritanya, memang ya guys ya, kebanyakan kalau dibilang boleh dikatakan lah ya, kemana-mana kita pergi memang di Malaysia ini akan banyak memang community daripada Bangladesh tinggal di satu tempat itu, apalagi kalau kita pergi ke KL, Sungai Buloh, memang ya kebanyakan memang Bangladesh di sana. Di sini pun di tempat makcik ini pun ada beberapa tempat juga mereka membentuk satu community gitu ya, apalagi kalau sore-sore mereka akan berkumpul di situ kayak sebuah kedai, mereka akan berkumpul di sana, ya nggak tahu apa mereka buat ya, dan itu adalah Bangladesh ya. Ya gimana ya, kalau dulu Malaysia banyak juga setengah netizen ataupun orang Malaysia yang tidak suka dengan anak TKI, dengan cara-cara kerja anak TKI. Ya sekarang anak TKI sudah tidak boleh masuk lagi ke Malaysia. Lihatlah apa yang terjadi di Malaysia. Mereka menyesal juga ya, karena orang Indonesia itu tidak sama dengan Bangladesh. Kalau orang Indonesia dulu pun banyak juga ramai di Chowkit, tapi orang Indonesia tidak mengklaim Chowkit itu tempat mereka. Chowkit itu tempat orang Indonesia, bukan. Mereka tetap juga menghargai orang yang meniaga-niaga di Chowkit, orang-orang tempatan yang jualan di Chowkit itu. Orang Indonesia tetap saling menghargai, saling menghormati, karena budaya Indonesia dengan Malaysia itu kan hampir sama ya. Beda dengan orang Bangladesh, mereka kebanyakan contoh kayak di Sungai Buloh, mereka sudah menempati Sungai Buloh, malah mereka meminta Sungai Buloh itu menjadi tempat mereka, kayak diklaim itu tempat mereka. Jadi rakyat Malaysia tadi, ada kakak tuh dia merasakan macam kurang bagus lah ya, sangat meresahkan dengan adanya banyaknya Bangladesh di sana. Ya semoga kedepannya pemerintah Malaysia ini lebih bijak lagi dalam pengambilan anak-anak warga negara asing yang bekerja di Malaysia ini ya, begitulah. Padahal kita boleh lihat ya, anak-anak TKI yang bekerja ke Malaysia ini rata-rata dikatakan mereka itu adalah pekerja yang luar biasa ya. Mereka kebanyakan bukan bekerja secara sembrono, mereka malah kerja sangat bagus ya. Boleh dikatakan orang Indonesia yang datang ke Malaysia ini, mereka sungguh-sungguh bekerja untuk mencari duit dan untuk menghidupi keluarganya yang berada di kampung, yang berada di Indonesia, begitu ya. Apalagi pengakuan kayak dari suami makcik sendiri kalau pergi ke kedai gunting rambut gitu ya, kalau orang Indonesia yang pekerjaannya sangat rapi banget potong rambutnya, berbeda dengan orang yang lain, warga negara asing yang lain. Memang stres lah dia kalau warga negara asing yang megang kepalanya gitu. Jadi kita boleh lihat bahwa orang Indonesia itu kalau melakukan satu pekerjaan itu dengan sangat teliti dan bagus ya. Semoga kedepannya nanti adalah jalan terbaik untuk anak-anak TKI ataupun pekerja-pekerja Indonesia yang ingin datang ke Malaysia lagi. Semogalah Malaysia pun membuka peluang pekerjaan lagi untuk Indonesia lagi ya guys ya. Sebenarnya di Indonesia pun banyak juga peluang pekerjaan, tetapi kemungkinan gaji di Indonesia itu belum sebanyak di Malaysia gitu ya guys ya. Apapun semoga yang terbaik lah untuk Malaysia dan juga Indonesia ke depannya. Oke lah guys, terima kasih untuk Anda semuanya karena sudah menonton video makcik dari awal sampai habis. Minta maaf di atas segala kekurangan video makcik ya guys ya. Minta maaf di atas segala tutur kata yang salah dalam video makcik. Sampai di sini saja video kita, jumpa lagi di next video. Bye bye. Assalamualaikum.